hver hratt á barnið þetta að lesa? Þetta ekkert óalgeng spurning hjá foreldrum sem að senda barnið á námskeið og eru jafnvel að velta fyrir sér hraðlestrarnámskeið eitthvað sem að barnið mitt ætti að koma inn á. Það að hjálpa barninu mínu sem kannski les hægt eða barninu mínu sem kannski með lesblindu eða athyglisbrest eða hefur kannski ekkert gaman að lestri, hraðlestrarnámskeið eitthvað sem að ég gæti hjálpa því. Og það sem að ég benda alltaf á hraðlestrarnámskeiði, þar eru við aðalega að þjálfa lestrarfærni. Markmið á námskeiðinu hraðlestrar krakkar, og hérna ég að horfa á börn 10-12 ára. Markmið með námskeiðinu aðalega það að börnin fara að hafa gaman að því að lesa bók, að hafa gaman að því að taka upp bók sér til ánægju og lesa sér til skemmtunar. Það rauninni aðalmarkmiðið, vegna þess að ég veit einfaldlega ef að barnið farið að lesa sér til ánægju, eina, jafnvel 2 bækur í mánuði, þá það ekki að lenda í vandræðum með lesturinn sinn. Og það einfaldlega þannig. Lestrarhraðinn þinn hefur áhrif á lestraránægju. Og ef að þú ert ekki að njóta þess að lesa texta eða jafnvel bara þið finnst það bara leiðinlegt, þá eðlilega ert ekki að bæta lestrarfærnina, og þess vegna við dálítið að horfa í það að tengja æfingarnar mjög mikið við þjálfun og æfingar, vegna þess að krakkarnir, þetta eru börn sem að þau eru í íþróttum, og krakkar í íþróttum vita nákvæmlega hvað þarf til þess að lesa hraðar. Ég spurði bara einfaldlega, eitt af fyrstu spurningu sem ég spurði á námskeiðinu þetta: hver galdurum við að vera góður í íþróttinni? Hver galdurum við að vera góður í fótbolta eða handbolta eða körfubolta eða sundi eða hvað það Og þau vita nákvæmlega svarið. Það bara að þjálfa og æfa og fylgja ráðlingu þjálfara. Nú ég spurði á móti líka, þú veist, þeir sem eru í að læra hljóðfæri, á gítar eða píanó, hver galdur við að vera góður í að spila á gítar eða píanó? Og þau vita nákvæmlega svarið við því. Það bara að þjálfa og æfa, taka upp gítarinn og setjast við píanóið og spila eitthvað smá á hverjum einasta degi, og hægt og bítandi, þá verða þau miklu, miklu, miklu betri. Og jafnvel þau sem eru ekki í íþróttum eða eru kannski ekki í tónlistarnámi en eru hugsanlega að spila tölvuleikina, þau vita líka nákvæmlega hvað þarf til þess að ná árangri. Vegna þess að til þess að vera góður í því að spila tölvuleikina, þá þarf að spila þá oft, þá þarf að spila þá mikið, og áður við vita af, þá eru orðin mjög færir í því að spila tölvuleikina. Þannig að það tiltöluðu auðvelt að sýna fram á það að það engin lélegur að lesa, þetta bara spurning þjálfunarleysi, og ef þau komin á hraðlestrarnámskeið hjá mér, þá þau einfaldlega að fá æfingarferli í hendur, þau bara fá lestraræfingar sem þau fylgja eftir, og áður þau vita af, þá þau farin að lesa á fullu, því að mörgu leyti ég að plata þau til þess að hafa gaman að bókum. Það einfaldlega þannig að stór hluti nemendara sem kemur á námskeið hjá mér ekkert endilega að vera mjög spennt fyrir því að koma á lestrarnámskeið, hraðlestrarnámskeið, að fara að lesa bækur. Þau ekkert rosalega spennt fyrir því. En þau eru spennt fyrir æfingum og þau eru spennt fyrir árangri, og þegar þau sjá tölurnar sínar hækka dag eftir dag og viku eftir viku, þeir eru að sitja í tímunum og taka æfingarnar heima, þá eru þau spennt fyrir því að halda áfram, og á 7. degi, 10. degi, þá eru þau komin til langt inn í bókina sem þau voru að nota. Og þau eru spennt fyrir sögunni, og áður við vitum af, þá eru þau farin að lesa. Og þetta segin saga aftur og aftur og aftur, jafnvel þeir sem eru harðastir í því, vilja ekki koma á námskeiðið, þegar þeir eru farin af stað, þegar þeir sjá hvað auðvelt það að bæta hraðan sinn bara með þjálfun og einföldum lestraræfingum, þá eru þau farin af stað. En komum aftur inn á hver hratt á barnið þetta að lesa. Það þetta mjög persónubundið hver hratt börnin að lesa, en ég að fá börnin sem að lesa 20-30 orð á mínútu. Ég að fá börnin sem að lesa 100-120 orð á mínútu. Ég jafnvel að fá börn sem að lesa töluvert hærra. Meðal hraði barna sem að komin á námskeið hjá mér í kringum 100 orð á mínútu. Það meðal hraðin. En það sem dálítið merkilegt, það að skoða hraðan síðan hjá unglingunum og síðan hjá menntaskólanemunum og háskólanemunum, að menntaskólanemarnir og háskólanemarnir, þeir eru ennþá hann í kringum 150, kannski 170 orð. Unglingarnir, 13, 14, 15, 16 ára, þeir eru ennþá í kringum 100 orðin.
Það er lítil sem engin þróun í þeirra lestra hraða á þessum árum og þarna er engin spurning að þarna er lestrarfærnin, lestrarþjálfunin sem að mun hafa áhrif. Og sem dæmum það er ekkert mjög mörg ár síðan að inn á námskeið hjá mig kom 9 ára stúlka. Það er ekkert algengt að þau séu að koma 9 ára inn á námskeið, en það var svona frekar stutt í 10 ára afmælið, þannig að hún kom inn með 10 til 12 ára hópnum og hún kom inn á námskeiðið. Móðir hennar hafði setið hraðlestarnámskeið hjá mér þegar hún var í háskólanámi. Hún hafði kennt henni svona grunnatriðin, hvernig hún á að fara í að lesa aðeins hraðar, og hún hafði bara einfallega gaman af því. Þessi 9 ára stúlka hafði mjög gaman af því að lesa. Enda þegar hún var að lesa í fyrstu æfingu, var að reikna út sinn hraða í fyrstu æfingu, þá var hún ekki að lesa 100 orð á mínútu. Hún var að lesa 550 orð á mínútu. Þannig að 9 ára börn með þjálfun, áður en þau koma á námskeið hjá mér, þau geta lesið þetta hratt. Og þetta er auðvitað ekki einstæmi, en þetta er alls ekki algengt að börn sé að lesa þetta hratt þegar þau koma inn. En þarna hafði náttúrulega mikil áhrif að móðurinn hafði lesið sjálf mjög hratt og las mikið sjálf. Þessi stúlka, þegar hún var að klára 3 ára námskeiðið, þá var hún komin upp á lagi með það að lesa 3 skáldsögur í viku. Og við vitum einfallega að barn sem er að lesa, 9 ára barn sem er að lesa 3 skáldsögur í viku, það mun aldrei nokkuð tíman lenda í einhverju lestrarvandræðum í sínum grunnskóla eða menntaskóla eða háskóla í framtíðinni. Það er einfalt. Og við verðum bara fyrir út að horfa í það. Þetta er alls ekki algengt að börnin sé að lesa þetta hratt. Algengur hraðin er þarna eins og ég sagði áðan í kringum 100 orð á mínútu, og þar sem að námskeiðin hjá mér koma svo sterkt inn, vegna þess að börnin eru einfallega bara að fá þjálfun í því hvernig ekki bara á að lesa hraðar, heldur að halda betur athygli, eftirtekt, einbeitingu, að fara að njóta þess að lesa, hafa gaman að bókunum. Þetta eru mjög einfaldar lestraræfingar sem eru að taka, og þær æfingar sem að toga þau upp. Og minni mig á annan nemanda hjá mér sem er mjög minnisstæður vegna þess að það er ekkit algengt að 11 ára piltar sem eru að koma á námskeið hjá mér, byrja á því að labba upp á mér og biðjast afsökunar á því að vera að trufla í tímanum. Að þeir sé einfallega bara lélegir að lesa, og hann var búinn að festa það bara í sig að hann væri lélegur að lesa. Hann sagði mér einfallega að það er fullt af fólki búin að reyna að hjálpa mér. Það hefur ekkert hjálpað. Ég veit bara að ég er lélegur, ég er lesblindur, ég á erfitt með þetta og ég mun ekkert verða neitt betri. 11 ára gamall, þá var hann einfallega búinn að gefast upp. Hann sá ekki lestur sem eitthvað atriði sem að vætti vera í hans framtíð. Nú ég tók hann aðeins til hliðar og ég spurði hann mjög einfaldra spurningar. Ég spurði hann einfaldlega, ef ég segi við því í dag, þú munt aldrei nokkuð tíman hlaupa hraðar en þú hleypur í dag 11 ára gamall. Þú munt aldrei nokkuð tíman hlaupa hraðar en þú hleypur í dag 11 ára gamall. Ertu að trúa mér? Og hann þurfti nú ekki langan umhugsunartíma þessi piltur. Þegar hann sagði nei, og ég spurði, ok, hvernig fer það því að hlaupa hraðar? Jú, með því að fara bara út að hlaupa. Og ef ég er nógu duglegur að fara út að hlaupa, þá verð ég fljótari og ég næja hlaupa hraðar. Og það var einmitt þess vegna sem að mamma þín setti á þetta námskeið. Vegna þess að það eina sem þú þurftir er öllítið meiri lestrarþjálfun. Og þegar hann átti að sjá því, þegar hann tengdi við það að þetta væri eins og íþróttirnar sem að hann var duglegur að sinna, að hann gæti orðið betri bara með þjálfun og æfingu, þá var eftirleikurinn auðveldur. Þetta var einn af mínum betri nemendum á námskeiðinu vegna þess að þetta var þó bara mjög auðvelt. Hann vissi þá einfallega, hann var vanur að fylgja ráðleggingum þjálfara í sín íþrótt, nú ætlaði hann bara að fylgja ráðleggingum þjálfara í lestrinu. Og fyrir vikið, þá var hann að toga hraðan sinni auðveldlega upp. En hver hratt á barn að lesa? Góður lesandi á að lesa blaðsíðu í skáldsögu á 50-60 sekúndum. Þá líka við börnin. Ekki bara fullorðnir, góður lesandi.
á að lesa blaðsíðu í skáldsögu á 50-60 sekúndum og ef við tökum sem dæmi 9 ára stúlkuna sem ég sagði ykkur frá hérna áðan, hún var að lesa 550 orð á mínútu, hún er að lesa 1,5 síðu, rétt rúma 1,5 síðu á 1 mínútu. Þannig að við höfum öll burði til þess ef við náum þjálfun. En þegar við erum farin að ná þeim hraða, að vera kannski 50-60 sekúndur að lesa eina blaðsíðu, þá er flæðið orðið meira. Við höfum meira gaman að því sem við erum að lesa, sagan er miklu skýrari. Nú, góður framúrskarandi lesandi, hann er að lesa 2-3 blaðsíður á mínútu. Þannig að góður lesandi á að vera kannski 50-60 sekúndur að lesa texta sinni í gegn. Það sem við þurfum að horfa í hérna er að reyna að ná flæðinu, reyna að ná þeim hraða þar sem að myndin sem við erum að sjá úr bókinni, hún sé miklu skýrari. Þetta er ekki eins og einhver sé að lesa fyrir okkur. Heldur að við séum nánast í að sjá myndina ljóslifandi í huganum okkar, þetta er eins og bíómynd, kvikmynd í huganum. Og það er akkurat líkingin sem að ég tek börnin í gegnum. Ég útskýri fyrir þeim, það er þanga sem ég vil taka þig. Að þú sért að upplifa textan í bókinni, söguna í bókinni, nánast í eins og þessi bíómynd sem þú ert að horfa á sjónvarpinu. Þegar að þú ert að fara í gegnum textaðina þannig, þá ert að njóta bókarina betur, þú ert að upplifa söguna betur, þú ert að lifa þig meira inn í þessa sögu sem þú ert að lesa og fyrir vikið ert að lesa bók eftir bók eftir bók og hafa gaman að þið. Nú, það er einfaldlega þannig ef við erum að lesa mjög hægt og við getum tekið sér dæmi þessi börn sem er að lesa 20, 30, 40 orð á mínútu sem er að koma inn og þetta eru börn alveg frá 7 ára, 8 ára sem ég er að fá á þeim hraða en ég er líka að fá 10-12 ára og ég er líka að fá 13-16 ára og ég hef fengið menntaskólanema og jafnvel háskólanema sem er að lesa á þeim hraða en er einfaldlega bara að gefast upp. Þegar þau komið fram mér í menntaskóla og háskóla þá er sá lestrarhraði bara alls ekki að duga til. Þú ert ekki að ná að komast yfir nema kannski bara örbrot af efninu, 1/5, 1/7 af efninu vegna þess að þú ert að lesa svo hægt. Og hluta því sem ég kenni unglingunum og menntaskólanum og háskólanum er að við höfum öll tök á því að lesa allt okkar lesefni, alveg sama hver kröfuhart námið okkar er. Við þurfum bara aðeins að breyta hugarfarinu hvernig við að tækla, hvernig við að vinna úr textanum. En á krakkanámskeiðinu, þar er ég meira ekki alveg kannski að horfa eins mikið á lesskilningin því hann kemur þegar orðaforðin eykst og þau eru farin að lesa meira heldur númer 1, 2 og 3 og þau hafi gaman að því að lesa sér til skemmtunar, að taka upp skáldsögu. Því að mér eru oft hugsað til 13 ára stúlku sem að koma á almennt námskeið. Hún var með fullorðna hópnum og hún var að lesa 30 orð á mínútu. 30 orð á mínútu, 13 ára gömul. Hún var lesblind en þetta var auðvitað að há henni verulega að lesa 30 orð á mínútu. Það þýðir einfallega, við tökum þetta bara sem dæmi, 30 orð á mínútu þýðir einfallega á blaðsíðu í bók sem eru svona kannski 350-380 orð á einni síðu, þá er þetta kannski 12 upp undir kannski 14 mínútur, 12-14 mínútur að lesa eina blaðsíðu. Það þýðir einfallega ef þú værir að lesa bók í dag og það tæki þig 12-14 mínútur að komast í gegnum eina síðu, ert að velja lestur sem eitthvað sem þú hefur gaman af? Auðvitað ekki. Langt í frá. Og þetta er einmitt gott dæmi um það. Ég heyri mjög oft frá unglingunum sem koma, þú veist, af hverju er ég ekki látin fara í svona lestraæfingar miklu fyrr? Af hverju er mér bara sagt að fara út í horn og farðu bara að lesa? Vegna þess að krakkarnir skilja æfingar. Krakkarnir þekkja það í gegnum íþróttir og margt af því sem við erum að svona vinna við dagstaglega. En ef þau eru beðin um það bara að setja út í horn og fara að lesa og ef þau eru að lesa mjög hægt, þau tekur þau 5 mínútur, 7 mínútur, 10 mínútur, 12 mínútur að lesa eina blaðsíðu eðlilega, velja þau sér eitthvað annað. Og þessi lesblinda 13 ára stúlka, hún valdi allt annað. Ef hún gat komist upp með það að lesa eitthvað annað eða gera eitthvað annað ætlaði að segja, þá valdi hún það, auðvitað. Nú, eftir eitt námskeið hjá mér, þá var hún farin að lesa rúmlega 300 orð á mínútu. Það þýðir einfaldlega að núna var hún rétt tæpa mínútu, rétt rúmlega mínútu að lesa eina blaðsíðu í bók. Hún var kannski 60-70 sekundur eitthvað svoleiðis að lesa eina blaðsíðu
í skáldsögu. Núna var efnið að koma á þeim hraða þannig að hún var að njóta bókarinnar betur og hún var að hafa meira gaman að textanum og hún sá fyrir sér að lestrar þjálfunin yrði bara hluta af hennar námi í framhaldi þannig að hún gæti alltaf bætt sig betur og betur og betur. Og þess að skiptir svo miklu máli að koma þar inn. Nú, hvað skrifa þú að taka núna? Nú, ég mæli indrið með því að kíkja inn á vefinn okkar, hraðlesakrakka.is, því að þar eru náttúrulega alltaf með dagskrá, námskeiða sem framundan, en ég er líka með frítt námskeið fyrir þig. Og það heitir einfaldlega hver hratt les barnið þitt og þar getur þú með einföldum skrefum fundið út hver hratt barnið þetta er að lesa. Og þá er auðveldara fyrir það að vega og meta hvar barnið þetta er statt. Hve mikilvægt er það að stökkva í námskeið, en það hefur hann ekki skipt máli hvort að barnið les 20-30 orð, 100 orð eða 500 orð. Það er samt að ná árangri því að við vitum bara einfallega ef við fáum æfingaferli í hendur, erum að þjálfa færni, gerum þetta hverjum einasta degi, þá erum við að ná árangri. Það er ekkert öðruvísi. Taktu endilega þetta skref, kíktu inn á til dæmis frínámskeiðið, hver hratt les þitt barn, sjáðu hver hratt barnið þitt les, en látum þetta duga í dag.